Buen día, mi nombre es Aide Díaz. Hoy estoy siendo atendida en el CAC Osvaldo Armas en la consulta de gastro. He sido sometida a una endoscopia, ya obteniendo un diagnóstico satisfactorio, así sé de lo que tengo. Fui tratada muy bien por los médicos, excelente. Fue algo un poco molestoso, pero de verdad que si cooperamos nos sirve de ayuda porque sabemos que tenemos. De verdad que llamo a la concientización de seguir haciendo las cosas bien para que obtengamos buenos resultados.